Det kachari puke aron pensi kachari. Laso alam ilitum Karbi atum abangke mathakrang bomlang. La apotsi atumi Himanta Biswa Sarma pu tekangdoplo, nangtum aron barim ateng pen nangtum cheklem tame pulo. Seta hapu abangke UCC abangke netum piphukpo pu ningjeje. A UCC ihi abangke klem tame pulo, anung anatthu pen ke nangkekokdunlo. Lason theke lake nangpachobeilo pura, rat kedo-an ta chini nangji. Ilitum aphan Karbi atum aphan ke kitab along ta toklo, lupik pusi toklo tema. Seta halabangso kilu abangke non ke avelo, ave-olo non ke. Ilitum chethan-o pen ajok. La apotsi ilitum ning do nangpo. La aron abang dotik thuke jongsi le nangtum klemtha pu pudam sita. Nang jong hele nangtum aron ateng pen cheklem non pu sita lake klem jongjongpo. Hala pu hala hang tu pintu ne nangpatikdar tu. Ha? Oh, hala aphan pudam ni. Ha? Halatum aphan nangpu nangji, hala Bongo Sena atum lo. Go back, go back. Bongo Sena go back. Go back, go back. RSS go back. Go back, go back. RSS go back. Go back, go back. To. Ilitum aphan nangkepisungdun ke dopik. Latum, itum aphan kopusonsi nangkepisungdun ma, adichi abangke klem abangke hala Akbor recho le Birbol aphan kipu. Ne la sirikut lo, nang ot-epin pen la pichihek nangji. Amat Birbol abang la Akbor kasiri apar, kasiri piding muchot adung siri dundetlo. Amat hala abang ke chiheklo. Non Bongo Sena lapen RSS atum ke laso abudi si ke-en. Lasi ilitum aphan directly ke nangpupelo. Itum aphan pulo, atu bihet ta, ko-an amonit kachetong along pulo. Nangtum Shivo aphan ta ardom nangne, Krishna aphan ta ardom nangne, pusi kaningje, kipu ke mesen. Amat hapu abangke aron abangke sita, ketok abangke, nangtum esonvet la netum Hindu atum kardom apotsi nang ardomdun nangji pusi aron abangke pinchongdet. Non amat aron menmen ke la nang-en-e. Ka-compel pu Ingraji atum pu ka-compel pu akam si nangdoji. Aadhaar card aphrang ahut ke itum aphan en nangji pulo, en nangne pulo. Amat ha aphi ke en-e ta chok pulo. Amat non abangke Aadhaar card avedet nangtum vote ta pilongle puthukok. Amat lake ka-compel pu lason helo. Mo arnisi nangleji, nangtum adhormo Hindu pu chetok tite, na certificate chevan non Hindu pu chetok tite aron barim pu chot ke nangtum vote ta pilongle pu ta nangleji. School ta dunlongle pu ta nangleji. Lapen ki, hithi ta pine chonam choret ta longle pu ta alam nangleji. Lahelo, lasi abek anung anatthu pensi latum keklem titi. Karbi atum lahelo kachini nangji. Aron UCC varchor chetik ke aron barim atum amethang aning kehang ateng pen Karbi atum latum ke chardom chardi longlelo, arkli longlelo. Lapen atumi Himanta Sarma ta nangtum arkli tame pu ningjeje, puja pusi kaningje. Puja klem tame pusi kaningje. Puja pu ke itum aron barim along ke alamthe ta ave. Tame pusi kaningje. Lapen alangli Nangtum chepethe nangji pulo. Seta hapu abang ke pu-an amonit ke-ong, ilitum Karbi Anglong rat atum kedo-an ke hemprek nangji lahelo alam kethenei bodi. Seta Himanta Sarma ta hemprek nangpipo pu ningjeje. Ningje tekang kedet alangli. Lapen ke recho aphan, recho lapen habe pinpo rong asar atum kedolong verji aphan aron ta tokdetpo puta ningjeje. Alanglitum aron tokte pin ke mo rat angno, government angno ke recho puta chipudam longledetji. Habe pinpo puta chipudam longledetji. Rong asar puta chipudam longledetji. Aron do nangji. Alangli aron selampo pu atumi ningje tekang ke. Lapen UCC dolo pu lang ne aron thuke lake selam ta selamlelo lapen paselam ta paselam longlelo. Lasi recho alam, habe pinpo alam, lapen ke vophong asar alam, rong asar alam, Sixth Schedule along angdengpi kethom, angdengso E F G pu along ketok do seta non anta aron paselam longledetlo. Selam non pu atumi pu tekang ke. Jongsi anke aron barim pulo tangte rong asar avedet te kopusi se karkli ta kecheng thekpo ma? Rong asar avedet te kopusi chojun ta keklem kecheng thekpo ma? Rong asar avedet te kopusi kapangri pangdon akam ta keklem thekpo ma? Lapen kopine kechokche dolo pulo tangte kopusi aron avepin le habe pinpo along ilitum kachepon longpo ma? Kopusi itum vophong asar along kacheponpo ma? Aron ave, non anta toktedet bomlo. Jong hele Himanta Sarma ningje seta alangli lam ke kekroi nangji alam kalilo. Lake chinilo alam lo. Ahok pen pudamlo te Hiteswar Saikia along, Hiteswar Saikia Chief Minister neliphan nangpulo, la Himanta Sarma aphan vandet hati pulo. Alangli laso ahut Cotton College Student Union a secretary. Neli damsi Himanta Sarma aphan ha Chief Minister along pondetlo. Congress papidunjuilo halaso ahut. Neli Congress sorkar alongsi keklem apot, lasi Congress atum pulo Congress a Chief Minister, lasi Congress along pondetlo. Alangli Hiteswar Saikia pensi jat ta kacheplanglo. Seta non ke Hiteswar Saikia aphan ta alangli aman pipe. Neliphan thek aman ne piji pu ke theta ang ade pen chonchelo. Alangli son amonit ne ilitum chini pemelo. Lasi alam abang ke lapu helo, itum Karbi atum ning kedo nangji abang ke. Aron nangselam pipe tik thu ke, nangtum aron barim atum nangmethang ateng le klem non pu ke lake kaningje jongjong lo lake, MP election kehaiji aphan chotlo lake. MP election haira, MLA election ta haira, council election ta haira, hala BJP atum, Bongo Sena atum, RSS atum, aning kehang ateng kapeplengji aphansi laheihui atumi ta nangkaningje chot nangkeklem chotlo. Alangli Autonomous State nangpipo pu ningje tekang ke pinlo. Lapen nangtum a council chepangtang nangji apot paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen election kapedo aphan, voter list kaselam aphan, aron cheselam nangji puta than tekang kepinlo. Cheselam non pu pupepinlo atumi. Alangli pu nangji apotlo. Karbi Anglong asor ke lalok si kechohanglo. High Court order dotangdet anta alangli ningje tekang kedetlo. Lasi atumi kevang lake ining the nangnelo lake. Nangtum jong hile nangtum klem non, nangtum methang ateng klem non pusita alam abangke, aron abangke, selam non pu pupedet, netum selam pidet nang, nangthik pidetpo puta pupedet atumi. Lapot lasi, itum kachini, kaningje nangji, kachini nangji ke Karbi atum ke. La Uniform Civil Code aron abang lake pavedet khangjang nangpo. Lapen ke aron barim kedoverji aphan Sixth Schedule along kipu ateng pen aron selam thudet, selam nangji lang. Alpe, alangli pu tekang kedet atumi, aron selam non pupe, pu tekang kedet. Nangtum do tame pusi puchot. Hapu abangke selam ri pusi UCC abangke pedo tukok. Lake nangpachobei, dek dek bang Assamese atum pu dek dek mane misa kotha koise lake. Kapachobei lake thangta kali. Itum ta non ke chinilo. Laso kapachobei ke chekroidun nangnelo. Lapen halapu abangke pulo. Nangtum methang aron chibinon pulo. Nangtum aron barim. Mo pen Timung sangho ta pu-etlo. Hanse sangho ta pu-etlo. Aron barim chibinon pulo. Anke aron barim puke lake dhormo amen ta kali thudet lang. Ante Karbi atum adhormo amen kopilo. Aro dhormo puta Karbi alam ta kali thudet lata. Bang alam lata. Puja puta bang alam. Ante, itum puja puta pu nangne karkli pusi pu nangji. Lapen aron puta kopilo ne pupo lata itum chi-ir-elang non anta. Ahoklo, nelitum Chandra Ingti Kathar, neli methang, lapen ke Milton Terang, nelitum cherapsi, Karbi nem pu irlo, lapen akitap ta tok-etlo, nanglitum theklonglo mene. Avelang nangte, neli along nanghang tame. Karbi nem, kopi apotsi Karbi nem pu pulo. Dhormo pulelo te lake itum alam kalidetlo ke ante lake. Dhormo puke lake Ahom alam, Sanskrit alam pinak lake. Dhormo pu. Dhormo pulote lake Arnam aphan kekroidet aphan le dhormo pu pudam ta kali lata. Ason kaprek kaprek aphan ta pudam laso dhormo pu abangke. Lasi alam abangke, la Sixth Schedule nangkepitangdet pike, Sixth Schedule ateng pen nangtum aron ta cheselamdun pu nangkepu abangsi kechokji apotlo, lasi itum aphan ale kedoji apotlo, lasi itum ta kekroidun nangji. Seta la non kaningje chot la nangtum do tame pu nangpuchot abangke lake ale avelo. Alangli pulo, ajahak atum pu itum APHLC atum ke necktie ta i lapen necktie ta chekok lapen suit ta chingthang apot jo. Amethang chingthangthedet labang le ason kapreklo. Hala kachingthangji te achethok ta ding chotchot nanglang jo. Achethok thiheklo te langno dak tiki. La tong kaningje ilo ne pine pu thekthedetlo. Anke me necktie chekok pen suit chingthanglo te thek pulo pusi kachitin pu bodi atum ningje tekang. Ante alangli ningje kadi atumi. Amethang chingthang thekthedetdet, amethang thekthedet pu aling le bang kethek atum aphan pi achukin dedun nang akam kedo. Suit kachingthang lake non dak itum det lapu kali, Ingraji atum chot lapu ta kali, lake American atum chot pu ta kali, lake Chinese atum, Japanese atum anta pirthe kejok ta klem-etlo lake. Lake international dress lake. Mo nangli hadak dun pen ilitum dhoti iponlok. Oh, inut banghini ke meji mene. Seta lata chelondundedetji hadak ke. Lasi Chinese atum ta ahut isi ke che necktie chekok ke. Non aphi theklonglo la pilo ma, kakhinte nangji akam kedo mesen ke la en un-e nang pusi halatum ta non ke necktie chekok. Lake lam akethe kali lake. Chekok ako di kaphang-ok he, phang-ok re hu ke netum ta chekok haihedet, chekok ingtungtedet le lake. Chekok non pusi dan ne ta chekok ke lake. Lake kangsam si klemchot. Isi angdeng kedo ahut. Alangli kaningje. Seta arnisi het. Hala ULFA atum pen sohi kachepi ahut ta, amethang secretary ta necktie suit si kachekok ke ante. Lapen atumi alangliphan nangkerai dun atum hile otker dun ta necktie suit saise si kachekok. Pilo alangli chepon toi ante la. Ponvedet nangji le an se kelang selet pute. Lapen ako dothulang. Ilitum aphan jongsi nangpejok kangtung vare. Karbi atum aphan jongsi nangpejok kangtung vare putangte, hala CAA, Citizenship Amendment Act lo nang ke kacheplang. Halaso a-law kopi apotsi netum pavedetpo pura ningjejedet. Bangladesh pen kevang lakh isi ra suri throkkep dak Karbi Anglong do. Bangladesh Hindu atum, Bengali Hindu atum, Bongo Sena atum, latum aphan NRC along ta amen ave latum. La amen kavedet atum aphan lake India amonit kalilo latum ke. Karbi Anglong ke lake aphi alam lo. Karbi Anglong amonit ke kalilo, latum ke chinitangdet alam lo. India amonit ta kali latum aphan, latum ke. Seta Himanta Sarma pulo, latum aphan ration card ta pidetpo pusi puthu lapen non ration card ta pi-etlo. Ration card kipi ke kopilo? Voter aphrang itum aphan apecho, latum aphan in Karbi Anglong arlo pen pon-etji pulo. Non an ta ponpedetlo. Daksi pedokoklo. Angenoi ke pedokok chot ta kali. Ration card ta pithudetlo. Ration card kipi kepi aphanlo. Ration card dolo pulo tangte lake voter list along ta amen chethapdun longlo. La apotsi latum ration card kipi. Ante non kivi abang ke, itum aphan pulo, nangtum aron barim latum ta donon pulo. Hala pu abang ke Bongo Sena si vanthu hup. Itum Karbi atum ke chininedet bodi. Anke mo puja pulelote, Durga Puja pulelote, Kali Puja pulelote, itum ke hadaksi ahom kekan pusi pu ta kepupu aphrang ahut ke. Nelitum anta ahut pen langdun titilo ahom kekan. Laso ahom kekan lo ke itum ke dunpak le pu ke ante. Kedunpak chot ta kali, itum ke poisa anta hadaksi chethokdun rut pu ke ante. Anke lake ilitum aron barim ta jat ta klem un-edetpo latum ke. Aron barim atum ta ajakong avedetpo. Bang ong munak pu ke kopusi ajakong kedoji lang mati. Amonit aphan cheraidet tha he. Nang monit aphan cherai tu pura aron itum aphan Sixth Schedule nangpitanglo, Sixth Schedule ke-ot pangtangnon pura nangpu tha he. Kopi apot nangpupedet? Amonit avedetlo te kopisi ale kedopo ma? Alangli pulo, Karbi atum aron barim si do nangpo pulo, ahoklo, netum ta do nangji pusi akitap ta ketok pilo. Ketok ta ketoklo. Lapen netum akorte masi netum ne korte asopo masi Kathar sarpo ta peman bomlo, ne si kapeman damlo, ne pen neli akleng pen neli lapen neli mu akibi bang kethom netum damsi laphan kebat damlo. Kathar sarpo aphan kebat binong ke lake pinpo ma recho atum si batlo. Seta kangvai laphan le batnon pu ke netum si pudamlo lake. Netum ta pedo nangji pulo. Hala Himanta Sarma ke pulo nangtum pedo nangji aron barim pulo. Ante hala Assamese atum, Bongo Sena atum, ningkan 500 aphrang Songkordev pen chenglok Karbi atum aphan Hindu convert lap amat Karbi pavedet alanglitum atumi netum kechokchelo pura Himanta Sarma ningje tekang ke atumi. Alangli ningjeje. Netum Hindu pacheplang lap a-Karbi atum aphan an, netum aron barim along vanthu-etpo pu alangli ningje tekang ke. Alangli kaningje chot nangji kali, akam ta keklem nangji abang lo. Seta alangli klemkle. Non ta kitab along toklo. Karbi atum ke-ongnei a-tribe atum angbong pen Karbi atum ta helo isi akhei pulo nai pu. Non Karbi atum ake-ong-enei a-tribe cheplangdet kopi apotlo? Vir-etlo ma? Thi-etlo ma? Kat-etlo ma? Jongsi virdet ponte kopusonlo kevir? Jongsi thi-et ponte kopi apotsi kethi-etlo? Jongsi kat-et ponte konatsi kekatlo? Alam abangke kali, vir ta virve, kat ta katke, thi ta thithe. Seta la Himanta Biswa Sarma ason son amonit atumsi 500 aningkan 21 aningkan pen chenglok, 500 aningkan 21 aningkan pen chenglok Karbi atum aphan convert-etlo, Hindu pinchong-etlo, alanglitum aphan amen akur anta larlaplo. Alangli ilitum chinilo. Nelipo madak, nelipo aphan dak kelar tanglo. Kelar arni pen alangphan Basa Ingti Kathar pu amen tupedetsi, thanpetsi, alangliphan, nelipo aphan Bongsidhor Medhi pusi amen pilo. Medhi akur pironglo, amen ta Bongsidhor Medhi pusi pulo. Bongsi pu kapilo? Lata ako chinithu nanglang. Medhi pu kapilo? Karbi alam ta kali, thang ta kali lake. Ha abang alam neli lahei an than nangvaretlo ta ajir dingthu opo. Kosonsi Karbi atum aphan kelarlo? Aphrang ahut Ohomia pu amonit akhei masi ave. Pirthe asak Ohomia pu amonit ave aphrang. Kedo ke ilitum Karbi atum, Boro atum, Garo atum, Khasi atum, Naga atum, Miri atum, Rabha atum, Langlu atum si kedo aphrang pen. Lasi hala ilitum aphan nangpulo, je Karbi helo Assam angbong kevangcheng amonit atumlo pulo. Kevangcheng amonit pu apotsi Columbus of Assam pusi kipu. Columbus ke lake America kelongdam, kedamcheng abang amonitlo bodi Columbus ke. Lasi alangliphansi kipu, Assam nangkelongcheng, nangkedocheng amonit atumlo Karbi atum. Lapen Karbi atum ongneilo, Karbi arecho adang thepik, adet ta adang thepik. Ha Golaghat town arlo Das Company pu do, hadak anta Karbi adetlo. Lapen ha Pandu an pu apotsi Pandu pu kipu. Lapen ha Rani pu an, la-an ta Karbi adet saiselo aphrang. Ante non Karbi atum avedet pi apotlo? Konatsi kedam-etlo? 1991 aningkan a-census ahut Guwahati amuluk aphai 100 angbong pen 63 ke Karbi atum. 100 angbong pen 63 ke Karbi atum. Seta non ke Guwahati Karbi konatlo kedo nanglitum? Ridambom ta kelongji sungkrung non ke. Hengrabari bethe dolang, alongli an ta bang, Assamese atum, Ohomia government atum bang thilap latum aphan. Government sorkar atum bang thilap. Ulubari pen chenglok ha Beltola an tribal area lo la. Lapen hala Ulubari along, hala pu ihi anatthu, dak pen dam ar-e anatthu, hala dak Gandhi Bosti pulo, hala dak Karbi arong si do. Neli hadak DC kedo ahut anta Karbi arong dolang, non avedetlo. Kopilo la pinchong itum aphan? Itum aphan akur larlo. Honghari atum aphan larlaplo. Non Honghari atum aphan ako larthuthedetji pura matha nangne. Halaso ahut Karbi atum Christian kali. Honghari saiselo. Honghari atum aphan, alanglitum Honghari aphan ta hijim piklo. Lasi halatum aphan, Honghari atum aphan kecham akam klemlo. Kecham pu ke ko pulo lake, ko pu aphansi kecham pu. Sanskrit alam. Ko pu, ko pensi kos pu nangkeplanglo. Kos pacheplangsi alanglitum aphan alam ta paningje longledetlo, Karbi alam. Boro atum aphan ta paningje longledetlo, Khasi atum aphan ta paningje longledetlo. Khasi, Boro, Garo, Karbi atum aphan an pangvoi saisi, Dum atum aphan ta pangvoidunsi bichomlo, ihi bivetlo. La amethang akhei atum aphan ke pachetong longledetlo, pachingki longledetlo. Ape ari ta pachingchoi longledetlo, pi-i longledetlo. Halatum aphan akur ta Bora pusi pulo, lapen Saikia pusi pulo, Hazarika pusi pulo, Medhi pusi pulo, Singha pusi pulo, Das pusi ako akur enthulo, irthulo. Neli po aphan le Medhi pu ke-irdet ason. Akur ta alam ta langdam-etlote keme doidoi ta kali lata. Batai si virdundetlote meme sita daksi dodunver titi monit atum, kopi apotlo ne. Hijim meme sita. Non Ohomia atum jok ta chinilo. Itum ningjebomlo laso alam. Bora pu akur pilo Karbi atum aphan, ake-ong ke Bora pusi pulo. Non Bora atum aphan, Hazarika atum aphan, nangli minister atum ta do, Hazarika ta do, Bora ta do, arje langrei non. Arje le langrei non. Lake Karbi saiselo ha phusar atum ke. Karbi atum saiselo, amen pudamdelo, matmat ma. Mo amen pulote netum aphan nangpijunok pura ako nangpivur thulok ta jeplang thek. Ahok alam kaningje chetherak duk titi ajahak atum. Bora pu ke phak pu bonte. Kopisi phak pu itum aphan nangke-ir varetlo. Anke itum ke chinine. Bora pu ke phak pu ke. Anta itum ke Ohomia atum along damlote Mister Bora pu pudamdat. Bora dangoria pu. Abinong ke phak dangoria pu itum ke pu. Kali ma kadang. Kachinine apotlo bodi la. Ante non alanglitum hala CAA pavedetpo, UCC pavedetpo, akur anta netum Karbi akur si vanthu-etpo pu. Atumi pi apot ningje tekang ke de. Kali ma kadang. Ningje nangji ke ante jongsi Karbi aron barim atum aphan si pethe pangtung varetlo pu asonte. Lake kalilo, lake. Nangpachobei chotlo. Kapethe kangtung ke netum APHLC atum. Lasi netum APHLC atum si President, Prime Minister aphan ta lolo thu-etlo netum ke aron barim do nangji pusi. Amen ta ir nangji pusi. Hala ilitum Suren Kramsa atum. Itum akehai Suren Kramsa atum kali ma kalang. Alanglitum lo-etlo ha President, Prime Minister along. APHLC pensi kelolo. Klem-etlo netum laso akam. Ako jongsi mo APHLC power kevanglo, election kehailo pulo tangte, nelitum alo si selamdetji lake. Aron si selamdetji, aron si. Aron selamle tik ke itum pirthe det pen keklem un-edetji ke ante. Apo aron si itum selamdetji lake. Ako jongsi ap te, non jongsi hai te, Himanta Sarma aron selam non to. Na, la aron barim kapedoverji aphan selam serak non to, netum ke pubomlo selam non pu. Lapen la UCC ke pondet non, pavedet non la. Jongsi alangli hai pudang ahok si kaningje, aning aklong pensi kaningje pu ante klem non to. Klemkle lake, kapachobei lake. Itum aphan jongsi inghon pu ante, nangtum aron barim atum do non, la longri kep, longri kep ta netum ako Karbi atum aphan chepithudetpo pu, pi apot ningjejedet. Longri kep tu, MoS kachetok ahut, keche atum aphan bongo selo. Alangli ta kachetok do abang la sohi chepidun abanglo. Ante asohi ako chethan thupet pedet pi apotlo. Alanglitum kapachobei chot anat. Labangso aron Hapu abang nangtum do tame pulo, nangdet ke keche atum aphan pacheraidet non pu ako puthurong. Itum laso alam kroidun meme ma. La apotsi Karbi kedo-an, Garo kedo-an, Dimasa kedo-an, Kuki kedo-an, Rengma Naga kedo-an, kadokave aphanta, Khasi, Garo atum aphanta netum choningrilo. Alanglitum la BJP atum kapachobei alam ke kroidun nangnelo. BJP atum longdun rong lote, ilitum adet kapivir aphan ame kehoidun ason cheplangdetlo. La-an ningjesi neli lam kangtonlo, kardom.